Yo, why you playing me all close, man? You 5-0 or something? What's up? Jetzt werd ich aber, pass auf. Ach, da sin mer eh schon schön. Jetzt einmal zu dem Waffenshop fahren. Bissel nochlonner. Please make a U-turn where safe. Jetzt hoff ich doch, der hat eine Weste im Angebot. Feel free to browse, buddy. Ich kann doch nicht vertragen. Don't try anything funny. Alter, wie schaut's denn aus? Eine Weste für 500. Geht schon. Bald verfügbar. Was heißt bald? Ich brauch jetzt. Die da, ha? 1200. Oh yeah, beautiful choice. Und natürlich Munition. Pass auf. Die ist ein bissel günstiger. Und dann vielleicht noch bissel was von der da. Weg das. Have a good day, sir. Hey, look out, you freaking asshole! Wir haben schon gut vorgewirtschaftet, damit wir uns Waffen leisten können. You know, I love to beat civilians. Okay, Buam. Auf zu Little Jacob. Jetzt ziehen wir in den Krieg. Im Krieg gegen die Russen, gell? In 10 yards, turn right. In 100 yards, turn right. Ja, so mal. Wo ist denn dieser Little Jacob? Turn right. Der ist schon da unten. In 200 yards, turn left. Na gut. War die Laterne. In 50 yards, turn right. Ja gut, jetzt bin ich am Hafen. Have arrived. Ah, da ist er. Der Lümmel, der. Shot bodies, huh? You done know, mi have it, seen, star. Hey, Niko. Glad you can make it. Yes. You got the money? Sure. But I just wanted to say how grateful me and my bosses are for what you did. Good. Yes. And I just wanted to check something with you. Okay. You are Niko Bellic, correct? What is this? And you used to work the coast in the Mediterranean, smuggling people into Italy. I don't know what you're talking about. But you messed up and left a lot of bad debt. You left a good friend of mine out of pocket. Big time. Hello, Niko. Hello, Mr. Bulgarin. Yes. Where is our money? I don't know. I didn't rob you. Really? We were busted a mile off the coast. I had to swim for my life. I don't know what happened. I nearly drowned. My heart is bleeding. I did my best! I didn't fuck up! Убери его! Ja gut, es gibt Ärger. Die Sache wird bleihaltig. Now is your time! Wo ist der Jacob? Ah, da ist er. You are surrounded! Oh. Ah, da sind sie, seht das? Wie die Fliegen. Don't fuck with me! Ah, hier steht der Oma schon. Ja, Pappenheimer. Oh, mit dem. Come on, Niko, move in! They keep coming, Niko. liquor, more the rascal. Pass auf. Eine Weste. Da liegen se umeinander, schön. Da, viere. Oh, mit dir. Damn you! Ja, baller schön, pass auf. Den schnappen wir. Den Nummer. Ja, gut. Die werden schon mal wegn, oder? Irgendwann einmal. Au. Ich glaub, den einen hab ich getroffen, ha? Mitten in die Schnauze. Der liegt schon dabei. Diese feige Sau, schön. Er haut ab. Warte, noch einer. Und ich befürchte, die Polizei hab ich auch noch am Hals. Das wird immer besser. Hey, Molly, nimm mal mit. Wie schaut's denn aus mit Heilung? Brauch ich die? Schaut nie, gell? So, mein Jacob. Ist da noch einer? Wo? Kein Schwein mehr da. Hey. Wer schießt da? Ach so, da ist er. Ja, da liegt er, seht das. Was? Ach, ihr da. Oh Gott, Bua. Da hat er sich weh da. Aber richtig, auf die Schnauze gefallen. Da draußen sind die Bullen. Wie komm ich da raus? Pass auf. Bissel zunder. Schottig, oder? Da draußen ist das Auto. Jacob, muss laufen. Alter, lauf! Alter, geh weg! Yo, find me a car, we have to get out of here. Alter, gib Gas! Wer ist da? Ein Detective. Everything crashed back there. Babylon all over the place. Lose them! I'm trying to fucking lose them. Now who fucked up the game back there? What went wrong? I don't fucking know, and I can't think about it now. I need to shake these fucking pigs. Babylon just a hold a man down. You're righteous dread, you know, Niko. Jacob, halt die Schnauze. Wir müssen flüchten. Aber zwei Sterne kriegen wir locker los, gell? Kein Problem. Wobei, sie kommen, scheiße. Yo, you lose Babylon, man. Forward back at the cafe now. Yeah, I need to block up some more. Ja gut, das war's schon. Dieser Dimitri. I told you Dimitri was a snake in the grass. I didn't know that Mr. Bulgarin was here in Liberty City. If I could have killed them all then and there. Just chill, Niko, man. One at a time. One, one cocoa fill basket, seen? We find out where Dimitri is, then bam! We take the rest of them out. Just keep your head down until then. Fucking Dimitri. Made me kill Faust and then he sell me down the river. Just cool, Niko. The boy is a general, you nuh see it? He's gonna make his own downfall. The higher the monkey climb, the more him expose him bat hole. You see it? I will bring Dimitri down myself. I promise you this. Ja gut, dieser Dimitri hat uns belogen und betrogen. Und verkauft. Das ist der nächste, den wir abknallen. Ja, so, mein Jacob, hol dir dein Kaffee. Da vorn, gell? Da vorn is. Okay, Bua, außer mit dir. I'm gonna speak to Badman. You keep on the low, call your woman and get out of this place. Hey, thanks for your help, Jacob. One love, my brother. Ja, gut, gespeichert. We're gonna jack that truck tonight, man. Respect. Roman. Ach so. Informieren. Schauen wir mal. Damit er sich auskennt. Niko, please come and meet me in the alleyway off of Hopper Street in EIC. Quickly, cousin. Roman, what are you doing? Why are you whispering? Well, I'll be there soon. Ja, gut. Ich tät mal sagen, der steckt schon wieder in der Scheiße, oder? War nicht das erste Mal. Ja, wo muss ich hin? Da mal. Ja, sag mal, was ist denn das für ein Newwel? Und da muss ich gleich dazu sagen, jetzt gibt's mittlerweile GTA 5, gell? Aber ich kauf mir's nicht. Für 50 oder 60 Euro ist mir das auch zu teuer. Bin ich ganz ehrlich. Ich spiel's irgendwann in 5 Jahren, wenn's günstig ist. Das läuft mir ja nicht davon, gell? Ja, Roman, wo bist du? Wo ist der? Da vorne. Ach, da hinten. Ich geh mal so hinten. Vielleicht ist ja Hinterhalt. Roman! Roman, where are you? In here! I'm stuck! Let me out! Shit, man. What are you doing in there? I got scared. People started calling the house and hanging up. You weren't answering your phone. What happened? We've got a big problem. Dimitri was not a man of his word. So we're dead? More or less. Everything was fine before you. Yes. Fine, and now this? Thank you. Thanks a lot! It's Vanny. Не бидно. What's done is done. Yes, but there's a bigger problem. What? That guy I owed money to, Bulgarin. Yes, the guy in Europe who lives by the Adriatic. Yeah, he's here now. Great. I'm sorry. I've ruined your life. No, don't be like that. We can find a way out of this. Bunch of idiot Russians. I will kill every one of them. No, that's exactly what you won't do. We don't have time for revenge. We can't afford it. What can we afford? We can lay low and start over. Please. Come on. Let's go back to the apartment. We can pick up our stuff and then get out of here. I'll call Mallory. She might have somewhere we can hide out. Oh Gott, jetzt möcht er zurück in die kakerlakenverseuchte Wohnung, gell? Sag einmal, haben wir nix Besseres? Na gut. Nehmen wir die Kisten. Wenn nix Besseres da ist. Ja, Alter, steig ein. Er telefoniert. Hey, beautiful. Listen, me and Niko are in a bit of trouble. Need to get out of Broker a few days. Any of your cousins have a place we could use out in Bohan? Oh, you're an angel. Beautiful and kind. I love you. We'll see you there. Maybe things are not so bad. This I did not expect. I was thinking about getting out of the cab business. Last night I had a dream. Really? Yes. You and I had a place of our own. A place where people come to eat and relax. Classy place. None of this fast food diner bullshit. We own a real restaurant. A tavern. It's a place of distinction, you know? I can't see myself settling down. Not now, but in the dream, you've met the right woman. She's beautiful, pure like my Mallory. In the dream, Mallory and me are married, and Everything is perfect. This could be the start of that. A fresh beginning. All I know is we have to get as far from Dimitri and Bulgarin as we can. We will. But I have left something important at the apartment. Something I must show you, cousin. Ein Neuanfang. Jetzt müssen mer erst mal schauen, dass se uns nicht umbringen. Warte, Kumpel. Ich hab's ein bissel eilig. Ich muss zurück in die Sozialwohnung.